Hari ini, tepatnya 1 Mei 2019, kami bangsa Aceh dan kami anggota Front Pembebasan Nasional Aceh Sumatera yang berdomisili beberapa negara, hari ini ikut melakukan demonstrasi di kota Stockholm, Swedia. Kedatangan kita ke sini, kita ingin menunjukkan pada dunia internasional bahwa persoalan Aceh belum selesai dengan kolonialis Indonesia. Aceh, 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 Indonesia, penjajah, Indonesia, penjajah, Indonesia, penjajah. Salam merdeka, salam perjuangan untuk semua bangsa Aceh yang ada di seluruh dunia. Hari ini kita bisa menyaksikan sendiri bahwa persoalan Aceh adalah persoalan penentuan nasib sendiri. Dan sebelum persoalan ini selesai, maka persoalan Aceh tidak akan pernah selesai dengan Indonesia. Hari ini kita menyerukan untuk seluruh bangsa Aceh, mari kita bersatu, mari kita bersatu untuk menuntut hak kita. Mari kita melepaskan semua baju parlok, semua baju parnas. Mari kita memakai baju Aceh merdeka seperti baju yang pernah dijahit oleh indatu kita. Aceh, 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 Indonesia, Indonesia, Indonesia. Bangsa Aceh harus ingat bahwa selama kita masih berhukum dengan kolonialis Indonesia, nyawa kita, harta kita, masa depan kita tidak ada bermakna apa-apa. Begitu juga dengan situasi di Aceh sekarang ini. Siapapun yang bekerja dengan Indonesia, yang telah menjadi sarung tangan Indonesia, tidak ada sebuah jaminan apa-apa untuk keselamatan dan untuk masa depan. Hari ini kita bisa lihat di Aceh sendiri, serdadu-serdadu Indonesia dengan leluasa masih bisa membunuh bangsa kita dengan bermacam cara. Hari ini di Aceh, semua kasus bangsa Aceh diselesaikan dengan peluru dan tidak satu pun diselesai dengan hukum. Ini bermakna Indonesia adalah untuk membunuh bangsa kita, generasi kita, supaya mereka bisa leluasa merampas, merampok kekayaan alam kita yang ada di tanah kita. Aceh milik kita, tanah Aceh milik kita. Indonesia adalah itu pencuri yang telah masuk ke rumah kita. Namun dari itu, kita bangsa Aceh sudah saatnya kita bersatu. Hari ini bisa kita lihat di Aceh, setelah Capres belum selesai, tapi satu persatu bangsa kita dibunuh. Ini bermakna mereka adalah jahat dan bisik. Mereka bukan saja merampas kekayaan kita, tapi mereka ingin membunuh seluruh bangsa kita. Maka dari itu, pada hari ini 1 Mei 2019, kita mengajak seluruh bangsa Aceh, mari bergenggam tangan, mari bersatu, mari kita berjuang kembali untuk menuntut hak kita. Merdeka adalah hak kita, hak menentukan nasib sendiri, apalagi secara sejarah dan negara sambungan. Kita tidak ada hubungan apa-apa dengan kolonialis Indonesia. Maka dari itu, bangsa Aceh mempunyai hak, dan sampai hari ini dunia internasional masih mendukung kemerdekaan kita. Cuma hari ini terserah sama kita sendiri mau terima atau tidak. Aceh, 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 semangat, semangat, semangat. Hari ini
wajib kita lawan. Dan selama mereka belum keluar, mereka adalah musuh-musuh kita. Dan musuh-musuh Endatu kita. Dan musuh kita sampai selama-lamanya. Aceh! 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 Indonesia! Indonesia! Semangat! Semangat! Kita lawan! Indonesia! Kita lawan! Indonesia! Indonesia! Penjajah Indonesia adalah kolonialis yang hari ini dan sampai saat ini masih menipu bangsa Aceh dan membunuh bangsa Aceh secara satu persatu. Aceh! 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 Indonesia! Indonesia! Yes! Yes! Semangat! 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 Kita bangsa Aceh mesti semangat. Perjuangan ini harus diteruskan dan tidak pernah selesai sebelum kita merdeka. Hari ini kolonialis Indonesia masih bisa melihat bahwa kemerdekaan Aceh belum padam. MOU Helsinki dan Parlok itu bukan cita-cita kami. Otonomi khusus kami tidak pernah menginginkan. Yang kami inginkan adalah pisah daripada kolonialis Indonesia. Persoalan Aceh tidak akan pernah selesai sebelum tuntutan kami terwujud. Hari ini bisa kita saksikan semua, generasi-generasi Aceh akan lahir berganti-ganti untuk melanjutkan perjuangan ini. Sebab kemerdekaan Aceh adalah hak bangsa Aceh dan sejarah-sejarah dan negara sambungan. Kita memang tidak ada hubungan dengan kolonialis Indonesia. Maka dari itu, saya menganjurkan untuk seluruh bangsa Aceh yang ada di Aceh, yang ada di negara-negara lain, mari kita bersatu, mari kita berjabat tangan untuk merebut kembali kemerdekaan kita. Kalau endatu-endatu kita sanggup mengorbankan air mata, darah dan nyawa untuk tegaknya negara Aceh merdeka, kenapa kita tidak bisa? Kenapa kita tidak bisa melakukannya? Kita generasi mereka. Dan ingat, harta yang paling berharga dalam hidup kita dan untuk masa depan kita, bagaimana kita membebaskan Aceh daripada kolonialis Indonesia. Aceh! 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 Indonesia! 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 Hari ini kita bisa melihat kondisi di Aceh satu persatu. Bangsa Aceh dimatikan dan satu persatu tokoh-tokoh Aceh ditangkap dengan alasan korupsi. Padahal kalau kita banding dengan korupsi di Jawa terlalu kecil yang bahasa Aceh kita lakukan, walaupun itu haram hukumnya. Tapi mereka, kenapa Jawa yang miliaran triliunan korupsi tidak dimasukkan dalam penjara? Ini satu bukti kita telah dijebak. Kita ingin dibunuh secara politik dan untuk dimusnahkan di atas dunia ini. Maka dari itu, kita bangsa Aceh harus sadar bahwasannya Indonesia ini licik dan jahat. Aceh! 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 Indonesia! Indonesia! Indonesia!
sampai kapanpun Indonesia harus tahu kalian boleh membunuh orang-orang dengan parlok, tapi generasi Aceh yang ingin Aceh merdeka tidak bisa kalian bunuh. Sejarah satu bangsa tidak akan pernah mati jika tidak dibunuh oleh bangsa itu sendiri. Hari ini generasi Aceh telah membuktikan bahwa sejarah Aceh tidak akan pernah mati karena masih komitmen. Kami masih komitmen untuk merebut kembali negara kami, Aceh merdeka. Ya, bisa. Merdeka! Aceh! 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 Indonesia! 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 Indonesia harus angkat kaki dari tanah kita karena secara hukum internasional mereka tidak sah dan mereka termasuk penjahat-penjahat perang internasional, penjahat-penjahat internasional yang sepatutnya tahu diri dan dihukum oleh dunia internasional. Bangsa Aceh harus sadar, sekarang Indonesia tidak memerangi lagi kita dengan senjata, tapi mereka telah memerangi kita secara politik. Umpamanya seperti memberi parlok. Parlok adalah satu strategi politik Indonesia untuk menghancurkan Aceh dan untuk membunuh sesama bangsa Aceh. Ini harus sadar, parlok tidak akan pernah mengubah nasib kita. MOU juga tidak akan pernah mengubah bangsa kita. MOU dan parlok adalah organisasi-organisasi menjaga kolonialis Indonesia. Bangkit dan semangat. Kita bangsa Aceh, jangan pernah putus asa dan pasrah. Sesungguhnya Allah tidak pernah membiarkan umatnya merana dan menderita di atas dunia ini. Yang penting kita usaha. Insya Allah Aceh akan merdeka. Aceh merdeka! Aceh merdeka! Aceh merdeka! Indonesia merdeka! Indonesia merdeka! Indonesia merdeka! Semangat! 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 Siap melawan Indonesia! Siap melawan Indonesia! Siap melawan Indonesia! Siap mengusir Indonesia! Siap mengusir Indonesia! Terima kasih untuk seluruh bangsa Aceh maupun yang ada dalam acara demonstrasi ini maupun yang ada di Aceh dan di negara-negara lain yang telah berpartisipasi mendukung kemerdekaan Aceh. Insya